Psalm 66. Dziękczynienie za cudowne dowody ratunku. Przewodnikowi chóru pieśń, psalm. Radośnie wysławiajcie Boga wszystkie ziemie. Opiewajcie chwałę Jego imienia. Śpiewajcie Mu pieśń pochwalną. Mówcie do Boga, jak przedziwne są dzieła Twoje. Wrogowie Twoi schlebiają Ci dla wielkiej mocy Twojej. Niechaj cała ziemia korzy się przed Tobą. Niech śpiewa i opiewa imię Twoje, Sela. Pójdźcie i oglądajcie dzieła Boże. Przedziwnymi okazują się pośród synów ludzkich. Przemienił morze w suchy ląd. Przez rzekę przeszli suchą nogą. Dlatego radujmy się nim. Panuje w mocy swej na wieki. Oczy Jego patrzą na narody, aby nie powstawali przeciwko Niemu buntownicy, Sela. Błogosławcie narody Boga naszego i ogłaszajcie głośno chwałę Jego. Zachował przy życiu duszę naszą, ale nie pozwolił zachwiać się nodze naszej, albowiem doświadczyłeś nas, Boże. Oczyściłeś nas w ogniu, jak się czyści srebro. Wpędziłeś nas w sidła, włożyłeś brzemię na biodra nasze. Pozwoliłeś ludziom tratować po głowach naszych. Szliśmy przez ogień i wodę, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Dlatego wejdę do domu Twego z całopaleniem. Dopełnię Ci ślubów moich, które złożyły wargi moje. Wypowiedziały usta moje w niedoli mojej. Ofiaruję Ci tłuste całopalenia wraz z wonnością ofiar z baranów. Ofiaruję Ci woły i kozły, Sela. Pójdźcie, słuchajcie wszyscy bogobojni, a opowiem, co On uczynił dla duszy mojej. Do Niego wołałem ustami mymi i wysławiałem Go językiem moim. Gdybym knuł coś niegodziwego w sercu moim, Pan nie byłby mnie wysłuchał. Lecz Bóg mnie wysłuchał, zwrócił uwagę na modlitwę moją. Błogosławiony Bóg, który nie odrzucił modlitwy mojej i nie odmówił mi swej łaski.